Апсны Республика репатриацияла акъральыгӏва комитет агӏацхърагӏарала абаза сабиква ргвып тшпсщара Апсны йыргатӏ. Абаза район Псыжв кыт апны гӏвымшкӏ руацӏа «Мир Агро Экспо» агӏарбара акӏвшатӏ. Черкесск адзыгӏвбжьа йачӏва апны абаза уагӏахъа ркультура амш йазынархаз агвыргъьахъв акӏвшатӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Къвырльыкъвхари хӏуагӏахъа рхчари. Абаза район Псыжв кыт йау Чквтӏу Руслан асквш 2022 адзын уагӏалагата СВО далата Россия къральыгӏва агӏальаматраква рхчара дазгылапӏ. Дукӏ мцӏуата ачкӏвын йхъацӏара ахъазла Суворов ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Уахьчӏвала Руслан йызгӏвадара хпшрала ауысква дырлапӏ, ауи амщтахь йхъвдаквцӏараква найырдзахырныс йгвыгъапӏ. Ара апны акӏвпӏ айсыгӏвчва райщчвара абгата йансыласхӏва. Зымгӏвагьи хӏаларпата хӏабашта ахчара хӏазгылапӏ, йгӏаликӏгӏитӏ йазалху операция йалу Чквтӏу Руслан. Ауи СВО асквш 2022 адзын йакӏвшуз амобилизацияла далалтӏ, апшыхыгӏвчва дырлашватӏ. Агъа йгӏагвыквсра щарда рпны йхъацӏари йбагъьари йзыгӏарбитӏ. Ауи йхъвдаквцӏарапӏ Россия рхъвква апхъала нарыскӏьара цхърагӏара азыгӏаныршара. Их наступление, да, наша оборона. Амшкӏ йакӏвшауа ауат ргӏагвыквсраквагьи хӏара хӏхъыхчараквагьи ауи апш хъгалра ду рымамызтынгьи, ауаса угӏанхара, ушайгӏайра атахъу, агъа ацӏыхъвадза даларыхъвашара шатахъу угвынгӏвитӏ. СВО апны Чквтӏу Руслан йгӏайырбауа ахъацӏара ахъазла Суворов ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Йзкьазу айсра хачӏвква йырхъйауата агъьма щапӏы ахвырта щарда адзатӏ. Ахьыгӏагьи сампшуата къарута йсымазла хӏрыбагъьартаква хӏхчун, йгӏайгвалашвахитӏ Руслан. Уахьчӏва ачкӏвын йызгӏвадара щаквыргылхрала ауысква дырлапӏ. Проходим, да, реабилитацию. Ну, у нас доктора этот, с пониманием, да. Азгӏвадара щаквыргылхрала ауысква срылапӏ. Айъазагӏвчва швабыж руыс рдыруата сызгӏвадара щаквдыргылхитӏ. Рахӏа йгӏауайхӏакьуайа, рыцӏа йуыхьуайа, тынчта уызныкъвума хӏва йгӏасцӏгӏитӏ. Ауаъа сангӏаджвыквылх сщапӏы гьсымхъвузтӏ. Уацӏыхъван лаба сыцӏасрысуан. Уахьчӏвала тӏакӏв схьачаргьи, зынзамыза схьагӏа тшгӏаснардырыргьи, йалакӏыта йгӏауахвырквын суысква бзипӏ ухӏва йауаштӏ. Къвырльыкъвхара апны хӏайсра хачӏвква йнардзата рырхъйара акӏвымкӏвагьи цхърагӏара йазыбжу ауаъа абзазагӏвчва хӏырцхърыгӏун, хӏыуа дасузлагьи хӏпсадгьыл дапатриотпӏ, дахчагӏвыпӏ, йхӏвитӏ Чквтӏу Руслан. Бывало, да, там встретим, да, местных жителей, да. Ауаъа абзазагӏвчва кӏара рыгхауата йанахӏбарыз цхърагӏара рзыгӏанхӏыршалун, зымгӏвагьи йхӏхьакӏьуала хӏырцхърыгӏун. Ласуысла тшырбзихата хӏычкӏвынчва уырзыхъынхӏвхра атахъыпӏ, йгӏацицӏахтӏ апшыхвыгӏв Чквтӏу Руслан. Хуна Фатима, Лепшоков Алихан, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза район Псыжв кыт апны гӏвымшкӏ руацӏа «Мир Агро Экспо» гӏарбара акӏвшатӏ. Ари агӏарбара йалан Россия йрегионта 20: ЮФО, СКФО, Москва, Воронежск, Челябинск, Ивановск йгьи Ярославска областква. Араъа акытымлыкврхӏара ашӏыцракви ауыжвгӏанчӏви технологиякви йырзынархаз 200 экспозициякӏ гӏарбан. Агӏарбара йалаз акытымлыкврхӏара техника шӏыц, ауыжвгӏанчӏви адгьыл адынхалща, рахвы квтӏу рхӏарала технологияква тшрыхьадыргӏваза йгӏадгылыз зымгӏва. Уахьчӏвала араъа хӏзайззаз тшгӏахӏзынадырхан, ари выставка хӏчпуштӏ рхӏван хӏазхъвыцын, ауагӏаквагьи тӏакӏв джьакӏ рбапӏ, техникакӏгьи шӏыцраквакӏ, джьащахъваквакӏ, уыжвгӏанчӏви техника йапщылу дхӏырбапӏ рхӏван тшазынахӏырхан йхӏчпатӏ зымгӏва. Са Албыргӏан сауапӏ, йхӏчпуштӏ абари апш экспо, зымгӏва рпынгьи йырчпитӏ, Лора, Самира рапны хӏыдгьыл апны, абаза адгьыл апны йхӏчпуштӏ, ари апш международный йхӏчпуштӏ рхӏва. Архират рпны хӏымцарыгьи ауат рпны хӏцушын. Псыжв апны йгӏакӏвшауа ахъазла рыцӏагьи хӏазайгвыргъьауата рыцӏагьи хӏазгӏайтӏ, йгьи хӏтахъыпӏ ара апны тшщтӏырхныс рыцӏагьи ари йцаз экспо сынчӏвала тӏакӏв рыцӏа ймачӏызтынгьи, архъьарта амшква сквш йгӏайкву рпны рыцӏагьи тшауацӏнахуата абари архъачкӏвын, Псыжа йауу архъачкӏвын апны рыцӏагьи пшдзата йакӏвшауата йалахӏщартӏ, йхӏйырбатӏ. Ну, зымгӏвалагьи хӏазыразпӏ, хӏа йахьчӏвала хӏа хӏкомпания адгьыл ахъазла зымгӏва азыхӏчпарныс хӏазыхӏазырпӏ, йыртахъу ауагӏа, адгьыл нызырхауаква зымгӏва селздргӏа защита ухӏварыквын урышв бызшвала, чара, питание хӏхӏварыквынгьи, ауат зымгӏва хӏазыхӏазырта хӏаъапӏта, ауи дхӏырбарныс хӏтахъыта ауи апны йахьчӏва ауи акӏвпӏ хӏзыъу араъа апны. Хуна Фатима, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ари гӏвысквша цӏуата Апсны Республика репатриацияла акъральыгӏва комитет агӏацхърагӏарала абаза сабиква ргвыпква тшпсщара Апсны йыргитӏ. Ари азынгьи ауи апш гвыпкӏ атенгьыз тшпы йыргатӏ. Цӏыпхгьи хӏреспублика йауу саби гвыпкӏ Апсны тшпсырщарныс рылшатӏ. Сынчӏва амшын атшпы тшпсщара йцауа ари агвыпгьи Трыкв, Ливан, Иордания йауу райщчва хвыцква йырнйуштӏ, йрабадыруаштӏ, абызшва рдыррала ауыс пшдзаква акӏвдыршуштӏ. Цӏыпх Апсны апны апсуаква Вадим Николаевичгьи рапхъа дтагылата йыргвапхадзатӏ абазаква йшаъаз. Сынчӏвагьи ауи йгӏахӏыртыз апутевкаква рахӏа щардата йатахӏыртхан, ауаса йхӏыргвапхан. Зымгӏва рыцкӏыс пшдзата шваъан, зымгӏва рыцкӏыс бзита швчважвун, хӏыбызшвала йгьи швгӏахӏван, йгьи кӏара швчпун хӏва, ауаса гвыргъьачӏвауата йатахӏыртхан, абар сынчӏвагьи йатацахитӏта, йгьи йгӏанхуш, йгьи йырфуш, йгьи рыла йгӏадырпшуаш, йгьи кӏара рчпушгьи зымгӏва Апсны йгӏахӏыртитӏ, йгьи йызлацушгьи автобус йгӏарщтийын йыргушта хӏсабиква, йгьи йгӏаргхуаштӏ. Ауи хвы ду йамапӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ йрасхӏвушын. Апсны ахӏвынткъарра апрезидент апны угӏалагата Аслан Георгий ипа Бжания и Госкомитет по репатриации нхагӏвчваква, ауи ахъада Вадим Николай ипа Харазия. Ари атшын абаза жвлара адкӏылара адзхъа йгӏайззаз, гӏвагвана йыквылуашыз асабикви ауат йрыцу ахӏбачви рпахь гвыргъьара щарда зпщылу ауыс пшдзаква шщтӏу гӏагвныргӏвра рлаквтаква рахӏагьи йарлашырун. Йызцауа атшпсщара гӏваца йахъазымкӏва абызшва рдыррала, арыхьарата къральква йгӏартыцӏта йзабадыруаш ашӏакви дари хӏцӏас пшдзаква рылачважвара, рырдырра ауыс магӏын ду амапӏ. Ари гӏвысквшахитӏта Абхазия хӏцитӏ, асабичкӏвынква нарыла атгараква зму, ахӏврала, ауысаквала атгараква зму азхӏкӏкӏитӏта, анкета акӏвхӏыршитӏта, рыцӏа йагъьу, рыцӏа йбзийу гӏалхӏхитӏта асабиква, ауи асабиква Абхазия йхӏырцалитӏ. Цӏыпх жвамшкӏ хӏаъан, швабыжта йхӏчӏархӏтӏ, йхӏдрысастӏ, ашӏыпӏа пшдзаква хӏдырбатӏ. Хӏара историческала хӏа хӏшӏыпӏа бзираква йамагӏынкваз гӏахӏархӏвуа, йгӏахӏгвындыргӏвуа, хӏсабиква йрылархӏвауа, бзи йырбауа, йыргвапата, ауаса швабыжта зымгӏвагьи йыргвапхан йгӏайхтӏ. Цӏыпх йыжвдырхуазтын сангӏаквчважвуз агӏан асабиква йсырцаквуз ращайцӏба дгьаламшватӏ. Йащайцӏба дгьаламшватӏ, хӏыбызшва тарас йгьйымдыруазта, хӏыбызшвала уарад гьизымхӏвазтӏ, ауи ахъазла абаллквала дгьнамхъазтӏ, дгьаламшватӏ. Ужвы ауи сынчӏва гӏвуарадкӏ хӏыбызшвала ййырдырын, швабыжта пшдзата, даже гитарагьи зынгьи дамскӏва, ауыгьи дасуата далагатӏ, йхӏыбызшвалагьи уарад йхӏвауа далагатӏ. Амшква найситӏ, йгьгӏаргвыргъьашам ауат зегьи. Ахӏвыцква духитӏ, рыцӏагьи хӏажвитӏ хӏаргьи. Амшква найситӏ, йгьгӏаргвыргъьашам ауат зегьи. Даниэль цӏыпх йгвы багъьата йтайкӏыз сынчӏва напӏыла йкӏыхтӏ. Апсны йцауа, абызшва здыруа, йалачважвауа йа йыззырдыргӏвацауа йалагаз асабиква ргвып далашвата Апсны дцара хӏатырла гитара асрагьи тшазибжьатӏ, йцри абаза бызшвала ауарадгьи ййырдыртӏ. Асабиква йыртахъдзата йхӏырцитӏ ари асквш. Цӏыпх хӏанцуз, хӏъацуз гӏамдыруата хӏцатӏ. Йшвасхӏвуаш жвдырума, ачӏахӏра. Хӏхъа ду гӏбунта йгӏахӏчӏархӏтӏ, бзиба гӏахӏдырбан, ари асквш йхӏтахъдзата хӏрызцитӏ. Асабиква абазала йчважвауа йалагатӏ, асабиква абазала йгӏахӏвуа йалагатӏ, асабиква ртурых рдырырныс ртахъыпӏ. Абазинские игры йрымаджьащахъвата йцатӏ. Ари апрограмма амщтахь дара ртурых, дара ристория хӏхӏвапӏта асабиква гӏащтӏырхырныс йалагатӏ. Ауи швабыжта бзидздзата йгӏархъвыцтӏ ари апрограмма гӏазхъвыцыз. Аллахӏ дизыразхатӏ Умар, асабиква гӏащтийыз, асабиква зымгӏва тгара рымапӏ йгӏагауа, олимпиада обществознания 100 баллов зму дхӏылапӏ, самбо, дзюдо, ахӏврала. Швабыжта саби бзипӏ йгӏагауа, бзита тшгӏадырбатӏ Абхазия, дара абхазквагьи швабыжта йгӏаргвапхатӏ хӏсабиква. Швабыжта йгӏахӏчӏархӏтӏ, хӏырзыразпӏ. Апшдзараква йрыздзышуа, агвыгъараквала йырчвыта Апсны тшпсчара йджвыквылтӏ асабиква. Ауат архьарата къральква йгӏартыцӏта йзынйуш абаза чкӏвынчви хӏвсыси йрабадыруаштӏ. Абара ащтаныкъвара пшдза джвыквылуаштӏ. Хӏцӏаскви хӏхабзакви, хӏбызшви хӏкультури ргӏахчари ртшауацӏыхри рпны ауыгьи йхвыцызтынгьи ауаса йчӏвырхъапшдзапӏ. Хъвына Фатима, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Не можете оторвать ребенка от гаджета? Компьютерные игры стали проблемой? Направьте увлечение в полезное русло. Открыт набор в компьютерную академию ТОП. Разработка мобильных приложений и компьютерных игр, 3D-моделирование и робототехника, блогинг и мультипликация. Компьютерная академия ТОП. Записывайтесь прямо сейчас. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. 3 августа в 11 часов в ауле Хурзук состоится очередной фамильный сбор рода Байрамуковых. Приглашаем всех представителей рода. Желающих принять участие в организации мероприятия просим обращаться по телефону 8 928 922 27 14. Добро пожаловать к профессионалам! 810-я отдельная гвардейская бригада морской пехоты Черноморского флота ведёт набор добровольцев на военную службу по контракту. Военнослужащие-контрактники обеспечены социальными гарантиями и льготами, а единовременная выплата при заключении контракта составляет 1,5 миллиона рублей, в том числе федеральная выплата 195 тысяч рублей, от главы Карачаево-Черкесии 1 миллион 305 тысяч рублей. Контракт заключается на год, 3 года или 5 лет с гражданами от 18 лет, годными по состоянию здоровья. Обращаться в пункт отбора на военную службу по контракту по адресу: город Черкесск, Пятигорское шоссе, дом 14. Подробности уточняйте по телефонам 8 928 168 20 29 и 8 878 226 04 61. Город металлургов, легендарный Магнитогорск, в год своего 95-летия принимает второй Всероссийский медиафорум «Опережающие время. Люди науки». Они опередили время ещё в далёком 1941 году, когда в немыслимо короткие сроки дали стране и фронту тонны металла для танков. Они опередили время, когда за несколько лет построили современный город, ставший сердцем российской металлургии. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания, правительство Челябинской области и ГТРК «Южный Урал» проводят второй Всероссийский медиафорум «Опережающие время. Люди науки» в Магнитогорске 15 и 16 августа 2024 года. Конкурсные работы принимаются до 29 июля. Подробная информация на сайте naukafest.cheltv.ru. ВГТРК, правительство Ярославской области и ГТРК «Ярославия» представляют. Ярославль, столица Золотого кольца, вновь собирает лучших журналистов со всей России. Тех, кто гордится своей малой родиной, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 22 по 24 августа старинный город на Волге примет финалистов 7-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». Подробности участия на сайте vesti-yaroslavl.ru. Радиотелевизионный передающий центр Карачаево-Черкесской Республики предупреждает о возможных перерывах вещания радио и телевизионных каналов, связанных с работами на телебашне в Черкесске в период до 9 августа, и приносит свои извинения за причинённые неудобства. Июль а 23 Черкесск адзыгӏвбжьа йачӏва апны Алашара жвлара адкӏылара нхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала абаза уагӏахъа ркультура амш йазынархаз агвыргъьахъв хъвсынчӏва сасчва щарда гӏанарайгватӏ. Адзыгӏвбжьа йачӏва заманкӏла акультура гӏарбараква, анапӏлачпара йапшым ахъатаква, агӏахӏвраква, амузыка йрыштахатӏ. Абараса пшдзата абазаква хӏуагӏахъа ркультура амш йапылтӏ. Ари агвыргъьахъв йаднакӏылтӏ йапшым арайонква рбзазагӏвчва йгьи хӏреспублика асасчва. Ацзакӏыра, хӏкультура, хӏцӏасква, хӏыбызшва ргӏахчара – ари акӏвпӏ афестиваль адгалагӏвчва рпахь мурад хъадата йдыргыллауа. Хӏмурадква швабыжта йдупӏ, хӏуысква швабыжта йщардапӏ, йауахӏвушызтын ацӏыхъва хӏызтагылу абазаква рацӏаргылара, рацацхърагӏара йакӏвпӏ. Йапхъахауата абари абаза хъвмарраквагьи ари акультура амшгьи ззыхӏчпауа абазаква йшабабуш, йшацацхърагӏуш, йшацӏагылуаш, мшыкӏ шрымазлуш зымгӏва шӏыпӏакӏ апны тшазыркӏкӏыта йшайкьангьашуаш, йшайчважвуш, ауи акӏвпӏ йззыхӏчпауа зымгӏва. Ауи акӏвпӏта хӏшапшуала сквшпхьадзарала ауагӏа рыцӏа-рыцӏа йщардахитӏ, сквшпхьадзарала ауагӏа рыцӏа-рыцӏа йабадыритӏ, ауагӏа рыцӏа-рыцӏа йащтаныкъвауа йалагитӏ. Ауи акӏвпӏта хӏмурадква йшызбауала хӏазгӏайитӏ. Абаза уагӏахъа ркультура амш гвыргъьахъвла йгӏахъыртӏытӏ. Хӏреспублика акультурала министр Агырба Зураб йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ ари йапшу агвыргъьахъвква ацри бызшва, ацӏасква, акультура ргӏахчара йазынхауа агӏаншараква рсатыр апхъа йшгылу. Я очень рад, что у нас есть такие инициаторы, такие организаторы. Швабыжта сайгвыргъьитӏ йджьгару Алашара жвлара адкӏылара ъахӏыму. Ари агвыргъьахъв адгалагӏвчва, ауат рапхъа йгылу Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа сразыра ажваква рызнасырхитӏ. Агвыргъьахъв йгӏадгылыз зымгӏвагьи сшвзыразпӏ, йауа ухӏварыквын, швара шваламкӏва заджвгьи гьйылшушым хӏкультура гӏащаквижьырныс. Йапхъахауата ан щарда лылшитӏ, йауа ухӏварыквын ауи лакӏвпӏ токьаль зчпауа лсаби запш бызшвала дйачважвуш, црила момкӏва урышвла. Ари азцӏгӏара апны йгӏашӏарышвта хӏыщайдзаква хӏрызгӏайхта, запш мгӏвала хӏцуш лыхӏхра атахъыпӏ. Уахьчӏвала араъа швъагӏадгылыз йгӏанарбитӏ хӏкультура, хӏцри бызшва швара швыхъазла йшахъазажвабахым. Адзыгӏвбжьа йачӏва апны дасузлагьи йымаджьащахъвахуш, йылапш хъызхуаш щардан. Араъа йапшым анархараква зму агӏарбараква адгалан. Ауи акӏвпӏта зныбыжьла згвапхараквала йапшым асасчва зымгӏва рыхъаз ргвы йалалуаш щардан. Ахвыц-хвыцква швабыж йрымаджьащахъвата аквагрим ззырхӏвауа гӏадрысабапуан. Ауат лшара рыман йапшым асуратква рчажь йанырцӏарныс. Ауаса ари атшын зымгӏвагьи йацшӏакӏта йгӏалырхуаз абаза баракъ асурат акӏвын. Тхӏагвщын Зураб йнапӏыла йчпаз абаза хӏвыспаква щардагӏвы йрымагӏальаматта йырпшуан. Ауат анхьанат ауагӏахъаква йгӏадрысабапуа йызларапшым алкӏгӏарата йрыму дырхъвыхуан. Ачӏвагӏгӏвгьи йгӏайыдзхъагылква разцӏгӏараква джьауап ритуан, йынхараква дйырбун. Ахӏвыспаква рыдзхъа йгылан Агрба Заур амшӏы йгӏалихыз алабашква. Ауат ачӏвагӏгӏв йкъаруи замани ракӏвымкӏва йпсы апхара ахацкӏ рылайцӏата адуней йшгӏаквлыз уылаухӏвун. Алабаш йцӏыхъвахауа азаман щардагӏвы рылапш азарцӏитӏ. Ауи акӏвпӏта ауи зымаджьащахъву зымгӏва ари агвыргъьахъв апны йырбарныс, йгӏазлыху, йшгӏадрысабапуа рдырырныс рылшатӏ. Абаза рызкъква йанакӏвызлакӏгьи йцкьапӏ, йхъгӏапӏ, йкъвуатпӏ. Ауи рхъатала йрылархӏварныс рылшатӏ абаза культура амш асасчва зымгӏва. Кыти-кыти пхьадза абаза пхӏвысква радкӏылараква йрылу ркъарула йырмацӏауытӏ. Ажьыжвхьа, марамыса, ачашв – абазаква райшва зладрыпшдзауа датшагьи рызкъ зигӏва щардахун гылан. Ари айшва рыпшдзатӏ аквтагыларта ззалхыз ахӏальуа хъылпа. Хӏрызкъы йалыхта йаъапӏ, асас йыхъазла йучпауа арызкъы йаъапӏ. Сасы дангӏайра асхъан рыцӏа йхъаду арызкъы учпанцкӏьара, мирата йучпата йурыфуаштӏ, йгӏауахвырквын ашыджь. Ашыджь хвырчв хӏва йучпитӏта, датша рызкъы урыхӏазырынцкӏьа ауи асас йурыфитӏ йгӏаднагалуа. Уадыргӏвана квтӏужь дзырдза, баста, чамыква, ауатква хӏчпитӏ, жьыргӏви мамрыси хӏчпитӏ, хӏальуа хӏчпитӏ, къальтама хӏрыцӏитӏ, ауат зымгӏва йхӏрызкъыпӏ. Акъвабыз абжьы хӏвачвитӏ, абаза бызшва быжьгитӏ, хӏуагӏахъа рфашала йгӏвычу ахӏбачвагьи чкӏвыныргӏагьи уылапш хъырхитӏ. Гвлахӏарата йакӏвшитӏ абаза уагӏахъа ркультура амш, асасчвагьи ауи йацыркӏитӏ. Йшазызбауа, ари амш дарадза йатахъыта йхӏчпитӏ. Ари хӏуагӏахъа днакӏылитӏ, хӏуагӏахъа хабзаква йрыланархӏитӏ, хӏцӏасква йрыланархӏитӏ, йгьи чвгьата хӏаднакӏылитӏ. Ари хӏуагӏахъа йызларымш ахъаз йызлабзийу, псапата йалу йгьи дырра щарда гӏарылазцӏауа, хӏуагӏахъа ртурых, рцӏасква, апхъа йдырхарджьуаз, йызланхуз, йызлабзазуз гӏадырбауата мшыта йаъапӏ ауи. Ауи хӏакӏвымкӏвагьи хӏапхъа йгӏайквауа абанпараква рыхъазгьи урышвта йхӏвапӏта, ната, памятьта йгӏанагӏжьуаштӏ ауи. Ауи ахъазла щта арепш акӏвыршараква, арепш айззараква рыцӏа щардата хӏазкӏкӏра атахъызшва йазызбитӏ ауи апш. Ари хӏабаза нып амш акӏвымкӏвагьи йгьи хъвмарразтӏ, йгьи кӏвашаразтӏ. Хӏыззабабалакӏгьи шабгу бзи йызгӏара атахъыпӏ, ауаса сызпхьадзитӏ са. Ари атшын асасчва кытча йастӏ, зфаша рыцӏа йпшдзу гӏадырбатӏ, датшагьи щарда рылшатӏ. Абаза уысагӏв Бергьльы Мыхц-Кьарим сынчӏва йхъыцӏуашыз аюбилей пшдза йазынархата Ставрополь йту абазаква радкӏылара аунашвачпагӏв Чагва Армида лгӏаджвыквцӏарала йакӏвдыршаз афлешмоб йалакваз аразыра швъаква рнапӏыцӏарцӏахтӏ, асабиква ауысаква йгӏарыпхьатӏ. Швабыж йпшдзата, йджьащахъвата йакӏвшатӏ сквшгӏадзапхьадза рыцӏа-рыцӏа тшауацӏызхуа абаза уагӏахъа ркультура амш агвыргъьахъв. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Июль 21, 23-ква рагӏан абаза уагӏа рспорт культура фестиваль ду акӏвшатӏ. Ауи адгалагӏвчва «Алашара» адкӏылара анхагӏвчва агвыргъьахъвква радгалри ракӏвыршари апны цхърыгӏара рзыгӏандыршитӏ йджьгару ашӏаква, абзихагӏвчва. Азджьакӏ спортсменква дырччитӏ, азджьакӏ уагӏа драйгвитӏ. Са Къарапагва сыркураторын. Кураторын схӏвара, аныла швымца, нарыла швца, швгӏайта швча, анаъа волейбол гӏалагатӏ, анаъа архьари гӏалагатӏ, сашӏамсуа сырзгӏвуан йа сырзасуан. Йаъан кураторство зымамыз. Секретарьта волейбол азтынгьи, футбол азтынгьи, ахъвмарраква йакӏвшаквуз заджв-заджв секретарь дрымата ауаса йакӏвдыршатӏ. Йакӏвшатӏ, йанакӏвызлакӏгьи хӏацӏагылата, абзихагӏвчва хӏацӏагылата, азаджв йзымчпузтын азаджв йчпауа, азаджв йгьнаймырдзам архьари найырдзахуа, ауаса хӏалапӏ. Ашӏаква ужвы йгӏайгӏвацаз йгьырдырам, тшырчпушгьи гьырдырам, йырчпушгьи гьырдырам. Си сызгӏаситӏ, Дарина йылзгӏаситӏ, ари шпахӏчпуш? Ауаса абаза хъвмарраква йа акультура амш абазаква цӏагылитӏ. Ауи угвы йаланамырхӏвушта йгьаъам. Бара бкытлагӏвчва, бынхара уысква акӏвымкӏвагьи, абзихагӏвчва швуысква ракӏвымкӏвагьи, бкыткӏлагӏвчва брыцӏагылуазма, йа йбыргӏайра бтахъыта, аныла рнахъра акӏвызтынгьи? Са волейбол апны акӏвын съаныз, ссабийын уалагата ауи салан, схъвмаруан, йгьи скытлагӏвчва скыт йгӏатыцӏта волейбол йасквуз срыцӏагылата, сгвы рызсыхьуа ауаса сырпшуа сгылан. Ари сынчӏва йапхъахауата абзихагӏвчва брылалма ба? Сынчӏва йапхъахауата срылан. Щта йшпабба, ркъару алума ауи адгалра акӏвыршара апынгьи рцхърагӏара алума абзихагӏвчва? Йалапӏ, йухӏварыквын, йырчпауа зымгӏва абзихагӏвчва ракӏвпӏ йакӏвзыршауа, йара амероприятие ъадзакӏвшауа, йара ахъвмарраква ъадзакӏвшауа рылшара дупӏ швабыжта. Секретарьквагьи, кураторквагьи руыс швабыж бзита йырбитӏ. Йара йалакӏыта йгӏауахвырквын швшпалапшу ахъвмарраква? Йгьи, сыздырума, апхъахькӏьала акӏвыршара адгалраква апны рыцӏа йалабцӏари йалпхри абара абзихагӏвчва абылаквала йшпабба? Са йаласцӏарыз апхъа йхъвмарквуз ахъвмарщаква, абаза хъвмарщаква. Ауи хӏашӏамсуата йгьхӏхӏвитӏ, хӏабагьи далачважватӏ ауи ауысквала. Хӏапхъахьыла ауат аласцӏарныс стахъын. Йзапшква йабрыхьагӏвазума байара ауат? Хӏакъьа. Къвалы, архьарат хӏаргьи гьхӏыздырам, йхӏдырдырырнысгьи хӏтахъыпӏ. Йыжвбазтын гьсыздырам, ахъвмарраква ракӏвымкӏвагьи альтернативная площадка хӏвагьи йхӏыман. Ауаъа асабиква джьарагьи йаламыз дцун, дхъвмаруанта, сом гӏарыртуанта, ауи сомквала абаза баракъ, йапшым асогӏаква рзыхвгӏахуан. Швабыж йсгвапхатӏ ауи. Ужвы Дарина йшылхӏваз, хӏапхъа йгӏайуа ахъвмарраква хӏапхъанчӏви йаъакваз аларцӏарныс хӏтахъын. Швабыж йгвапапӏ ауаса абазаква йаъаз ндымрыдзуа, йынщтӏырхуа, ацӏайква ашӏаква йнырдырдыруа. Ахӏбачва йхӏдырбазарквын, хӏаргьи хӏчпушын, ауаса ахӏбачва йхӏдмырбауата хӏгьхӏыздырам. День культуры анырхӏвара асхъан абазаква рчпаща, ркультура йшаъазлара шатахъу, рчпащаква шаъазлара шатахъу гӏадырбара атахъызшва збитӏ. Йсгвапхаз, ари йпщысквшахитӏ абзихагӏвчва срыла. Ари арезын, ари асквш ахъвмарраква хӏангӏахӏваз швабыж бзита йакӏвдыршатӏ. Акультура амш андыртлапӏауа асхъан дасузлакӏгьи йылшара дупӏ. Йауа ухӏварыквын, дасузлакӏгьи йчпаща, йаъаща шабгу налалхра асхъан магӏны духитӏ. Ауи ахъазла дасугьи йчпащаква дырхьпшра атахъыпӏ, йчважваща дахьпшра атахъыпӏ. Хӏацӏагылта пшдзата, хӏацзакӏыта хӏацӏагылуа йаъазтын, акультура амшгьи тлапӏазлуштӏ. Уыс пшдза щарда акӏвызгашауа «Ас-Салам» газет йахъыцӏуа асквш 30 йадахӏвауата Черкесск адзыгӏвбжьа йачӏва апны культурала аминистерство агӏацхърагӏарала концерт акӏвшатӏ. Черкесск дзыгӏвбжьа йачӏва акультури тшпсщари рпарк апны «Ас-Салам» газет, ауи апхьагӏвчва, йара хӏкъарча-черкес абзазагӏвчва рыхъазла культурала аминистерство агӏацхърагӏарала ауагӏаква райгвара зхьзыз квчӏагӏвра концерт ду акӏвшатӏ. Агвыргъьахъв апны йбергьыльу артистква гӏахъвмартӏ, йгӏайыз асасчва асогӏакви артшхъвагакви рквнадыргатӏ, рахӏа гватра рзалхын зылшараква тшкӏгӏу ареспублика сабитыдзква рбжьагӏвчва. Ари агвыргъьахъв ззынархаз «Ас-Салам» газет йахъыцӏуа асквш 30 акӏвын. Для тебя слагаю песни, сладкий сон, цветущий рай. Карачаево-Черкесия, мой родной чудесный край. Карачаево-Черкесия, мой родной чудесный край. Йакӏвхӏыршатӏ, республика швабгу йгӏатыцӏын ауагӏа хӏызгӏайитӏ. Бзита йакӏвшатӏ, йаздзыргӏвытӏ адынаква, ауарадква абазалагьи, анашидтагьи йахьызта йаъан ауи апны. Ацӏайква хъвмарытӏ, йгӏайыз шабгу морож, здзыр рахӏтатӏ, йрылахӏшатӏ организаци. Ну, йшпасхӏвуш, хӏгвы йтаз шабгу хӏзакӏвыршатӏ. Хӏыжвпха ауагӏа йгӏайыз шабгу йырхӏвауа йцахтӏ. Министр культуры Зураб Агирбов, Аллахӏ дызрызхаз, Зураб Замирович, при поддержке Министерства культуры йакӏвхӏыршатӏ. Асабитыдзква йалкӏгӏата рсабичкӏвынква гватра ду рзалшвхитӏ, ауи гьакӏвыма, Мурат? Йалахӏхитӏ ари хӏмероприятие апынгьи, апхъа йхӏыргылтӏ ауат. Йгӏашӏахӏтын абарахь ашколгьи гӏадзитӏ, портфель закӏы-закӏ рылахӏшатӏ, йхӏыргвыргъьатӏ, йапшытӏ ауатгьи адына йшакӏвшвуз шабгу, йыргвапхатӏ, йыргвапахатӏ, Ауат зынгьи йгьалхӏхуам, ауат всегда йанакӏвызлакӏгьи хӏапхъа йхӏыргылитӏ. Ауыла ахабарква Леуан атралхӏыргитӏ, ауаса аканал атшвымрыпа. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швалшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдырацауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 29-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 28 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 14 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 29 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 15 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.